Hello guys, welcome to my YouTube channel. Ngo Juga Pegu Official lokké ngo Juga Pegu appíng kumríksudung. So guys, ngo silo mane sé dolung gígola sé Bijoypur so dunggela supak gídungku, malok sangka. So silo édé soita dirone ka dugdam na. Kordor pé dugdakku. So odokké guys, appíng kala dung. Silo first time train sayeku. So nolum train sanam do ajo no video ko léngkan pamna. Sé vlog sém bonai dung. Jate nolu manyimapé so ajo ko kal dubiklang. So guys, kato ngoluk magbo agollo putola mane cartoon mane putola na sém bulu migo ragana theater natok. Theater, da bulu. Sé Sikari Doley. Sé magbo. Malo Jonai gíka. Malo iye silo gídakku. So, bolo Jon Kareng station so pítakku. Kabék dupé pílibo, píl karadan dakbo. So guys, no video magolo kato, no léngkan kapamna, si vlog ko bonai kadung. So guys, supak ngolu Jon Kareng station so pítakbo. Kareng, sebelum Jon Kareng sé mane station so bostama ato pítakbo. Pathek tani mane toyang taksul na, endok légapé toyal dung. So, magbo ni sob pítakbo sé. Pítok dokbo. Ani phir. So guys, Jon Kareng station to bojék rokké ma supak dugdakku mane bojék rokké ma so bulu mane just rokto, rokto mane dugdakku. So bulu Ajari station, Ajari station tu bila so bulu, sé ama kangkan kangkan so bulu scenery duda damai nolu silo guys kan tu supak bahar to, kangkan kayu na disturb kita jokol léngkan so guys agolo kangkan dugdakku. Ora kongso kangkan ora nazara kise. Guwahati Murkongsi Lake dé dungsarakku. Dugla gídakku, supak telam sé pídakku, pura aja jorok gídakku. Supak telam sé pídakku, supak aru dugla gídakku. Kato, dugla gídakku telam station sé supak dugla. Langla supak Silapathar koso duksutakku. So, kala duto, duto gíyeku Silapathar pé. Silapathar station. Finally, finally guys, ngolu Silapathar station sé gítakku, supak gítakku, kabék dupé. Ngolu Silapathar station sé tík tani bidang kato. Hekko tani pé gíyam nungku. Supak ngolu Silapathar station gítakku, train station kapa dupé. So, gítakku mane supak kumgí ponna. So guys, ngolu Silapathar station, train station sé tík bottarang ka, kagar bottarang ngolu Silapathar station sé. Katok tani pura houseful. Kabék dupé danger bira birak. Mane gíyo takku tu torre kama. Guys, ngoluk Silapathar station sé katon. So ngo video sem ebong like, share, comment, subscribe. Bye bye.